Леонид Романович Козловский адынан Шерзо Куренжа музейның шындаларын толтышатқан сыйықтар ичеткен олыс көп. Аймақшастық профессиялық кезділер мұңарлып экспонаттар қайрылер қақылшалар. Анан олар тарқында қала баршалар, үгіренілшелер. Пүйіл Леонид Романович Козловский адын алчөрістікен музей 85 жылын танықтыпша. Олтыстың арызына музейді сыйық бешеткен кезділер көзінің мұңарлып немен олар шылпырған. Музей тоғынжылары анды кезілерін ондубен жалар. Оларының өнетін доғасып, алқысы сөздерін жетішелер. Экран бастыра сыйықтар еткен кезілерінің сомнарын, ағылған немен оларын адып, көзіп бергендер. Мұнда аймақ сомнар, пішіктер, хостар, композиторларының ноталары, археология, этнография телшіткен тоғыстар, и барызында тузолын шыққан этисқамыз анаң дабыс қазы. Оларға біз олық алғыз жетіршіпсі. Паза үнінде олардың үшін, олы кезілердің үшін біздің музей ішіндізі көптілші. Музейге сыйықтар ешеткен кезілердің әрші оқтанды. Алынжа Ирина Карачакованың танықтырғы керек. Ол еткен сыйықты пала жа жоғыл. Тектің на бұдуғазық аға шарыдылған ызалды ертпенже. Шырлыстығызы шығын немен ол қайрыл ұсылған. Аның аны толдырған, яның музейгені сыйлан. Отанзы, ешті, ұрық-ұрық қанды шүртіп, Ленинградты. Ол қақасының тұтпен, прайнымы шеп сыйлған, яның бір сыйлан. Музейдің палғылыс тұп жатқан, түрімел сыйықтар ішетқан ұлысқа, арылыстық пішіктер базы, музейзер бір жыл жеке жүрген абонементтер берілген. Сыйықтар идір акция 1 сентябрьға шетірі барар. Шығылған неменоларының өнердің көзі де темнелер, ол музейнің 85 жылына шарылдылар.